Ní ceart ghlacha le hábhar díobhálach nó mídhleathach choiríomh. Má hagann tú ortha ar líne, déine iad de thuairisciú don ardán ar a bhfuil siad. Seo bealach amháin ar féidir le tuairisciú de YouTube ar do roghanna faoi ábhar mídhleathach nó díobhálach. Ar dús oscail an app YouTube ar do roghanna agus clicáil ar an bhí seán bháthlaat de thuairisciú. Ní mór dit a bheith logáilte isteach chun tuairisc dhéana. Má cheapann tú go bhfuil an tábhar is sáú an dlí, ní mór dit sancheist dlíthúil a ranú an liste agus aráig go bhrú. Ag brathir de rabhah dlíthúil, gheobhaidh tú firmacha difriúla. Má raníonn tú sancheist dlíthúil eile an sin aráig, feicfidh tú an irim oifigiúil seo. Iarfar ort cúpla réimse a líana. Tír thuairiscithe, do riamhphost, an trálfar feisnis go thuathibreach má tá tú logáilte isteach, agus an fá dar leat gur ábhar mídhleathach é. Brúigh cur isteach nuair atá tú réig. Gheobhaidh tú riamhphost uaibrithe cosúil le seo le d'oibhir hagartha. An sin, héis cúpla lá ba cheart go bhaidh tura de thuairisce. Seoltha YouTube é seo chugad ar riamhphost, árá nach dóigh gur ábhar mídhleathach dá ann agus nach meafar á bhaint. Nu é seo, i dteibhnú go néontaíonn siad le do thuairisc faoi ábhar mídhleathach agus blocála siad é i do thír. Ní mór dit deiseáil achomhairc a dhéanamh. Maidir leis an ábhar díobhálach. Más mian leat ábhar díobhálach a thuairisciú nó ábhar atá is sáú trálíonsa nó rialacha pobal YouTube, faoin bhí seán go sios ó dheas den roghanna agus buail déan tuairisc. Begirt a chinne an sin cén chatagóir a dagan an tábhar fuatha. Roghannig an bhír roghanna is gireide. Brúigh aráig agus tuairfar an roghanna an sin breis cóthaíoch sa chur ar fáil. Clicáil déan tuairisc agus tá leat. Nuair a bheith ábhar díobhálach tuairiscithe go, gheobhaidh tú riamhphost ina leagadh amach na chéad chéimeanna eile a ghlacha YouTube. Srían a chur leis an ábhar, an tábhar a bhaint, nó muna bhfuil siad ar aon tuairim leat, an tábhar a chuineáil beo. Más ionan an stádas agus beo, níor buine an tábhar. Ní bhaid tú cinenne maidir le do thuairisc, ach is féidir aon dul chun cín a bhaineann le a eicáil ar do leathanach tuairiscithe. Ar do chomh, clicáil ar an nasc sa riamhphost nó chur www.youtube.com/reporthistory isteach de bhrásálaí. Is féidir achomhairc a dhéanamh in aghaidh an chinne leis siad de cheithre uairis fiche muna bhfuil tú sásta leis. Tuair faoi dara, déantar gach tuairisc ar bheann a nathaniid. Ba cheart choras tuairiscithe chuig ardán ar líne a bheith so aimsithe agus so úsáidte. Muna bhfuil ba bhaitling clúisteáilt. Tá an irim fisrathe ar siomh www.cnam.ie/tuairisc dúin.